Kardom don atum, pini lithot tame PGR, VGR alongle along eviction ji ma, mate eviction se ma pu alam ilitum chethan sinang. Neli kamatha ateng pulote eviction selang. Lapen ajak dingpiklang, eviction tahai, seta ajak dingpiklang. Neli kopi pusi labangso alam kaningje ma pulote ilitum langdam lonang. 2024 pen akachesong, PGR, VGR akachesong ajok KSA atum areng ahu solo Kheroni lo. Halaso ahut kachesong ahiring tangpiklo, lapen council along chingvailo, eviction po pusi Tuliram Ronghang atum tame chechaklo. Seta halaso ahut eviction sedetlo. Lapen puthot Litsong Rongphar atum an chochepin pen akachesong ahut abangke monit atum apran damlo, lapen mane ke heli amu kecho pen akeng dam un-e jat un-e ta dolo. Lapen mane atum ke ari chinglok pili pela, mate mane atum mobile a-bike me kecho lapuson tame ilitum theklonglo. La anchot kalilang, ilitum Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang ahem pusitame methor dotlo. La-an akachesong ahir kangtang eviction pobon pusi kamathalo rat atum. Seta eviction se. Lasi ilitum chesong nangne pu kali, chesong ke chesong nangji, sitame ilitum kedamtang ason ahir kangtang rak akachesong neke eviction se pulote non akachesong ke thangta kalilo. Seta ilitum chesong nangpo, ardi pibom nangpo. Lapen halaso ahut abangke alanglitum pulo MLA election ta nangkelelo lapen case ta sulivoilang pusi kaningje di. Lapen Litsong Rongphar atum abang thanthulo case tame hai-etlo pusi ningje, nanglitum ta theklongji. Seta patumi 75 years council kelong laso ahut Tuliram Ronghang pherangke athengno kaningje nanglitum arjutha, case sulivoilang pusi kaningje. Lasi komat abang tong ahok lone, komat abang tong kachobai lone, bisas un-edetlo. Lasi ajak dinghoilang pu neli kaningje. Tangte nanglitum arjutha Tuliram pi pisi kaningje ma. Sir, article 244 এক লৈ পেলাই কি ক'ব বিচাৰিব? আপুনি বিধানসভাত উপস্থাপন কৰিছে আৰু যিহেতু আজি 75 বছৰ আপোনালোকে জানে, আপোনালোকৰ ইয়াত ৰিপৰ্টাৰ হ'লে আপোনালোকে ইয়াতে স্থানীয় ৰিপৰ্টাৰ হয়, ইয়াতে স্থানীয় বাসিন্দা। আৰু এই বিপুল বৰ্মন বাহিৰেতো ইয়াতে চবেই আপোনালোকে ইয়াতে থাকে। গতিকে ইয়াত বহুত দিনৰ 40 বছৰৰ সংগ্ৰাম কৰি আহিছে কাৰ্বি আংলং। সকলো দল সংগঠনে ছাপোৰ্ট কৰিছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে ইয়াতে সেই আন্দোলনটো সমৰ্থন কৰিছে, সংগ্ৰাম কৰি আহিছে। ইয়াৰ বহুতো শ্বহীদো হৈছে, এই আন্দোলনৰ নামত বহুতো শ্বহীদ দিয়া হৈছে। বন্দুক ধৰাও অট'নমাছ ষ্টেটৰ নামতে বন্দুক ধৰা হৈছে। এতিয়া আমাৰ স্বায়ত্তশাসী ৰাজ্য মানে আমি অসমৰ বৰ শংকৰাচাৰ্য, অসমৰ ভিতৰতে থাকিম আমি, অসমত বিভাজন নকৰোঁ। আমি নাগালেণ্ড নিচিনা অসমৰ পৰা গুচি যাম, এইটো নহয়। State within state. আৰে মেঘালয় নিচিনা অসমৰ পৰা গুচি যাম নহয়। গতিকে আমিও যেতিয়া state within the state of Assam, আমিও যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙত গুৱাহাটী চিটি নিচিনা, হোজাই নিচিনা, গোলাঘাট, ডিব্ৰুগড় নিচিনা আমিও ডেভেলপমেণ্ট হ'ব বিচাৰিছোঁ। PGR, VGR লৈ পেলাই ছাৰ, কালিৰ দিনটোত তেখেতলোকে আকৌ পুনৰ প্ৰতিবাদ কৰিব বুলি পেলাই কৈছে। তেওঁলোকৰ কথা, তেওঁলোকৰ কথা। হাইকোৰ্টটো চলি আছে, আমিতো এভিকশ্যন নকৰোঁ বুলিতো কোৱা নাই। যিটো আমি ৰুলছ মতে যাম আমি, আমিতো এভিকশ্যন কৰি ষ্টেপ বাই ষ্টেপ। এতিয়া ইয়াত জাপানৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আহিল, জাপানৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী আহিল। বা জাপানৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী আগমুহূৰ্ততে তেওঁলোকে ল' এণ্ড অৰ্ডাৰতো আমাৰতো সেইটো আমাৰ ইকুৱেশ্যন নিদিয়ে। ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ আমাক সেইটো সহায় নকৰে। যদি ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ যদি সহায় নকৰে, তেন্তে আমিতো এভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰোঁ। গতিকে আমি জাপানৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী যোৱাৰ পিছত আমি যিবিলাকৰ আমি নটিচ দিয়া হৈছে, সেইবিলাক পেলাই Nanglitum Tuliram Ronghang kopi pisi kaningje ma ta nanglitum chinilo. Tangte non Angtong Ingti atum kopi pisi kaningje thuma, lale ilitum langlonang don atum. Lamvet kali. Pini abangke athe pisi ningjepo. Labangso a PGR VGR aphuthak kachingki kachesong 2024 aningkan penlo non 26 achitim nangkelelo. Voiphit seta council atum aphong aphong akachechak pen klem kedet apot pini abangke la kachesong kejalin asong atum ahin pensi pulo. Talks ke lake fail. Talks fail pusi pudetlo. Kachingki ke lake pakejoilo. Chingki pakejoi mandetlo, thangnat ale avedetlo, rat det aphan chongthuidetlo pusi pherangke amei pen pini pangdaklo. Lapen non ephrang abangke lapuson chingki pakejoi abangke nelitum ahin pen ke kroikrelo. Useless talks abangke rejected lo. Pini labangso amei pensi lake pangdaklo. Non kenangji abangke chingki pakejoi kenangnelo, katharle asai angdeng le nangpaklangdun pusi pini labangso achatai pen rat aphan ta pachinilo, lapen council kejalin CEM akehai Tuliram Ronghang pen kechenglok, EM, MAC kedo-an aphan, lapen MLA kedo-an aphan sitame pini labangso achatai pensi pachinilo. Lapen anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council kejalin a CEM Tuliram Ronghang kedamtang niphai kethom arni labose kachiklo kachingvai amei along bipartite talks along la songja atum aphan alangli ase kethe pen kangchek lapuson kelangplot, alangli ardi kipipe lapuson alangli a-ot kachepaklang apot pini labangso achatai pen itum ningduk chepaklanglo, lapen itum laso abangke khindelo lapen kijimlo. Athe alanglisi mei kacharipon, halabangso amei along ingsamjin nangji, lapen kachingki chethan abangke angdeng le pame nangji puke alangli alongsi arpu dolo, tapi CEM a-ot lapusonlo, ladak det pu alam kali, laso aphrang ta kachingvai aphong aphonglo, table keteng, komatne aphan kangchek, komatne aphan kelangplot lapuson abangke angthek theklongpiklo, lapen kedamtang arni pu Rongphar sangho aphan sitame dak Rongnihang kachesong aklam along sitame alangli ari munjong pen jongker jongker lapuson a-ot ta chepaklanglo, hor kejun pen labangso ason ta chepaklanglo. Jo halaso abang nelitum ahin pen ke khindelo lapen kijimlo. Lapen kethom arni alangli lapuson a-ot kachepaklang abangke lake alangli ahin pen keklemji aphan aning hanghedet apotsi lapuson a-ot nangbarpot pusi itum ahin pen nangkok. Alangli along answer avedet apot monit atum ke kethakdunji athai avelo pulo tangte hala aning kithi nangchengrong titi. Hala lo ahokpet a-ot abangke klem ingtungte, eviction abangke klem ingtungte. Kopi apotsi pini nelitum laso alam paklangronglo pulo tangte, halaso arni kopi apotsi paklangpedetlo pulo tangte, athe abang lahelo, kachingki abangke nelitum abangke aphrang ponbom ingtunglang to, kachingche kachibong abang ale kapreklo, nelitum chechakdetpo, seta hala eviction abang le chunlo pulo tangte choklo pusi nelitum ahin pen abangke ning cheber hatlo. Voiphit seta jo ni krepho chok-et anta non abangke eviction keklemji angthek abang thangnat ta avedetlo pusi pini ke ningje nangkok. Lapen dothulang, konat natsi sorkar alongle along angtan pen kevang konat mana kechekebi atum konat nat adim si alanglitum aron de pen kacheraidet ma illegal encroachers konat natsi kedo ma hala dak adim ta alanglitum lang pangthek dampo, tarlip dampo mate survey dampo pu alanglitum damchak chipilo.